Dobry, ja się mianuję Mikołaj W. Witam wszystkich tych, które się ino troski obudzeli, tych, które są troski w robocie. Jak mono się badnąć, co mamy tutaj? Tutaj mamy gra Primal Carnage. Jest tam w to przaja jurajskiemu parkowi. No i tak tyże myślę. Tak więc to jest gra właśnie do nich. Kolejno po Chivalry Medieval Warfare szpila ino wieloosobowo. Mamy tutaj te tradycyjne tryby jak Deathmatch, ale mamy też taka wariacja, która się mianuje Get to the Chopper i teraz się badniemy, co to mamy. Ja, seblekamy się w Unterhause i jadymy. Tu mamy gryf na dziołcha, fajno żyć. I mamy do wyboru, możemy się grać tymi gadami, dinożarłami, a mamy tych ludzi. My se weźmiemy... Kogo se tyroski weźmiemy? Murzina, Indianera. O, pieruna, ryży. No, Gryfnofrela. I ty jakiś taki trochę podejrzany politycznie. Czarny. Czarny mu taka flinta. Pod spodem mu zamontowany ten ciepacz granatów. Teraz się badniecie. O tym godą. O! Typowy dzionek w piekorach śląskich. No i po czarnym, tyle tego było. Dobre. Dajmy też szansa komu inkszemu. Indianer, co mu takiego Indianer? Indianer ma lepsze utility, a za to mu trochę damage znerfowany. Capture failed. Są, że się failed, gorolu. Dziołcha się szczylo. To się pójda za nią. Badnijcie, niemożliwe, nie? No, o pieruna. A to się mogę poblendować tu raflarą. Dziołcha, weź się sobles, bo się wyziębisz. Będziesz choro. O! Mamy go! A ty, Sosnowiecka, ty! 4 flary, trochę amunicji. Flinta nasztalowano. No ja, czekamy. O tym, że godą. To niby się tak godo, że to jest łatwe, nie? Ino się pójść do helikoptera i tela. A to nie ma poleku. Zaraz się badniecie. Badnijcie ino w te ślipie. No dobre. O, godołech. W piekorach nie ma poleku. Ja, tyroski ryży. To jest ciekawe. A to Litin Packer. Mo taki flamen wefer. Możemy się blandera porobić. Usztalować trochę. No. I no co je ciulowe? Strunów nie schajcujemy. Ja wiem, że to jest dziwne. Co ja mogę zrobić? Piekory śląskie. A mamy jeszcze handgranata. Padniemy, co to jest z tym. Kaj ja to mogę wrazić? Ja by to najchętniej... O, pierzynu! Czekajcie, jemu to wraża w żyć. No, hono ty. No, ja chciał to zrobić trochę... No, nie to chciał. Schajcuj! Kurde. No, ja wiem, żeście czekali, ja też czekał. Troski frela. Myślisko takomu flinta. Z tym binokularem się możemy przymierzyć. Bo jeszcze jakiś taki pistol. Nie! Weź śleś! Śleś zemię gorolu! Dobra, ostał nam się American Cowboy. Ten to w ogóle ma taką flinta, która szczylo tasią. Ja, i 2 pistole, to już może lepiej, choby w westernach. O! Clint Eastwood gorolu! Jaki masz capture failed? No Kaj, no co? Mam 2 metry, ja? 3, 4. No nie! Nie godaj, że się on nie skorzył, śleś! Kurwa. Te księgi blindują, ja i no na co? Co ja mogę tym? O! Jak się ciśniesz F, to możesz się ciulnąć. To jest... A co tu się Ja tu mam gipsdeka, a tu siąpi, ja?
No! To Teroski żech zrobił. Zola się czącho. O pierzinu. O pierzinu jasny. Pierunu ognisty. Luca. Ciule, zaś ten bajtel. No stoi taki borok i co? Mam ci wysłać zaproszenie, ja? Ja? Kto się spodziewał czego inkszego? 5 mamy zortów, a każdy inny to szpatniejszy z machy. Ale no, ja nie chcę być złośliwy, ale badnijcie ino w te żółte paczałki. Ja już to widział. I ja dobrze spamiętał Kaj. Ja i teroskie tamte się kludzą do helikoptera, my ich mamy... my się mamy nimi nafutrować. To ja lubię. O! Hopem to się szpilej w Call of Duty, tutaj masz dinożarły, hopie. Ja, padnijcie ino. Nie patrzcie się. Nie dziwiejcie się. Inkshizor, ten furgający. Ty nie fajny, jeszcze która nie ogarnął tej nauki lotania, ale ja się ucza, ja się pilnie ucza. To może ciskosz spacja i ten winien furgoć i no, trochę mnie nie trochę mnie nie, no i mnie schajceł. Ja ty nie taki Spinosaurus, ja dupny hamster, dajemy. Spinoskant szpawm during this objective. Ja dej mnie kusola w żyć, wiesz? No dobra, wezma się tego, no. Niech będzie. I no ja jest trochę uprzedzony do niego, a już godę czemu. Jak mamy opniętego kamrata, się nim idzie nafutrować i się przywracamy I się przywracamy zdrowie. No chyba żeś nie chciał apteczek, ja do dinożarów. Klupnij się w goła, wiesz? On ma za krótkie ręce, jak on ma tam sięgnąć? Ja i bez tuż T-Rexy nie robią na grubie, bo mają te ręce za krótkie i nie mogą trzymać perlika. Nawet kibla wungla by się nie nafedrował tymi rączkami. To już wiecie jak wyginęły dinożarły, się wleciały do brynicy. Jak się pociśniemy shifta, to się po wartku fajnie loto. Ja ino... No ja nie umiem, ty nie za mały! Schajcą mnie zaś ten ryży ciul. Kto to szczylo peccie? A tu wiele tych ciulików tutaj! Pierzinu jasny! Ja nie mogę się o! Godom! Ja już był 3 lata temu nawet jeszcze w Sosnowcu i ja to blank widział. Drugą mam próba furgania. A widzieli gdzieś nie furgą? No ja. Ja bych powiedział co o grafice. I no to masz po identyku to samo co masz w każdej innej grze na Unrealu Engine 3. Nie ma tego, nie ma szału. Noś te struny tak fajnie kolibią na boki ja. I to masz fajne, bych tak dołkać jowym 7 z krojcem, 8/10. No, masz miesiączek tak fajnie tutaj romantycznie blenduje. Nie, to się nie mogę czepić niczego. Chyba, że to jest taki purysta, nie? Jożech dostał się Xboxa na święto komunio, jo jest wymagający gracz. Tyś jest sracz, nie gracz. No i Abschiedsfeier. Gorole odleciały kaś fort ze wyspy, my się ostali same. Teraz no się czekać na ta dupno planeta, choby kizlo krociulnie i bydymy wszystkie up. Do życi. Ja i teraz się monobadność na to łapki. Badnijcie w tych rączkach trzymać się pyrlik, ja i robić na przodku. Nie ma opcji, tym piskiem hacał tam łoprzodek. Nie, jogo jako grubiorza nie widzę osobiście. Dobre, no co mogę powiedzieć? Fajno gryfno szpilak, kto jest znudzony tymi wszystkimi tam Weltkrigami, Call of Duty'ami, znudzony, to zapraszam, polecam Niklas W. Do zaś, chowcie się! Denn zijn je goede kinderen, zwaai maar zo,